Hervé Le Jeune a zo livour ha tresour a-vicher. Foeter-bro eo ivez, bet eo bet tri miz war an Altiplano 3300 metrad uhelder, kostez norzh Arc'hentina da dresañ buhez ar beizanted. Labourat a reont gant had hengounel gounezet gant tud ar vro abaoe kantvejoù ha boaz ouzh ar c'hor, ar glebor hag an uhelder bras. Eno an noz a zo yen-sklas. Setu eo pezh a vouto du-hont a vo greun kustumet, boazet d'al lec'h, gouest da stourm ouzh ar yenijenn, ouzh ar c'hleñvedoù du-hont. Setu ne oa ket diaes din kavout tud eno hag ar re gant greun kozh, gant greun hengounel. Tu aze da skouer 'm eus gweladennet ul lec'h hag e veze un den, ur familh a oa o labourat an douar hag a dastume bep bloaz tost da 500 greunenn disheñvel e-barzh ar podoù a weler amañ. Amañ da skouer em eus treset greun ar maiz neuze, maiz negro 'vije graet deus hennezh. Hag hemañ a vout neuze aezet-tre e norzh Bro-Arc'hentina. Hag pep bloaz neuze e veze miret gant ar menajer ar gwellañ greun evit bezañ hadet en-dro. Evit ar menajer e oa pouezus bezañ emren war ar greun. Peogwir bezañ emren war ar greun a zo bezañ emren war ar boued ivez. Pachamama, karned beaj evit ar vevliesseurted hag a-enep ar stalioù bras hag a glask lakaat o c'hrabanoù war ar bev. Prest da embann gant Keit Vimp Beo pa vo dastumet war KissKissBankBank ar mouniz hag a vank d'ober eus ar skeudennoù-mañ ur gwir levr.